Hola mis chinitos, bienvenido a mi canal, me llamo Nico, aprendo español ahorita y voy a reaccionar a Trueno, JID, lo tengo. Cuando vi mis recomendaciones era una sorpresa porque JID es uno de mis favoritos raperos, al menos los nuevos. Y vi de Estados Unidos y vi él en un concierto hace 4 años y el concierto fue muy fuego. Sí, él es un rapero muy duro y así que estoy emocionado para esta colaboración. Y también buen trabajo Argentina. Los mexicanos trataron duro en el primero parte del partido, pero no sé, los argentinos ¿qué hicieron antes de la segunda parte? Un poco de unos toques, porque en la segunda parte los argentinos juegan fantásticos. Así que muy bien. Yo quería México ganar, pero yo no soy gran fan de fútbol, pero me gusta Messi. Así que ojalá Argentina va más lejos en la Copa. Pero sí, ya hablé demasiado, así que vamos con Lo Tengo. Llegó a la hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el APC. Yo, this is what you want to see. Bienvenidos a mi crib, como en NTP. Llegó a la hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el APC. Yo, this is what you want to see. Me gustan los instrumentales, los beats old school de las 90s con la guitarra muy funky. Sí, duro. Sí, bienvenidos a mi crib, como en NTP. Llego a la hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el APC. Yo, this is what you want to see. Bienvenidos a mi crib, como en NTP. Honey, are you okay? Honey, happy birthday. Mami, soy latino, te traje tequila sunrise all day. Ando con la banda del desorden. Ya ni me presento si todos saben mi nombre. Soy el TR1. Como el 2020 lo vacuno. Quiero 24K como Bruno. Con esta esencia, mami, ya no queda ninguno. Bloqueando el escenario como sumo. Estamos en LA, mientras suena la sirena gritan Mayday. Con los cholos en el hood fumando K. Suena rap y todo el barrio grita hey, hey, grita hey. Hey, estamos en LA, mientras suena la sirena gritan Mayday. Con los cholos en el hood fumando K. Suena rap y todo el barrio grita hey, hey, grita hey. Su flow de Trueno muy duro. Me gusta el color de su voz aquí, su cadence. Es muy duro y es perfecto para un flow old school. Y sí, estoy en Colombia ahorita y estaba hablando con una chilena y él hablaba sobre unas cholas y fue divertido porque pensé cholas y cholos de Estados Unidos y México, pero él estaba hablando de las cholas en Bolivia y Chile y de ese lado. Así que fue una confusión de las palabras, pero sí, vamos. Llegó a la hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el APC. Yo, this is what you want to see. Bienvenidos a mi crib, como en NTP. Llegó a la hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el APC. Yo, this is what you want to see. Bienvenidos a mi crib, como en MTV. I know you hear me on the radio. Las bonitas me dicen de
there you go tweaking. I ain't drinking no damn tequila no more. Mentira, because as soon as shouty knocking my door, show up at mi casa, on the Casa Migos, trying to eat me hijos. Took a flight to Okay, JID, usan ese Spanglish como yo. decent. There you go tweaking. I ain't drinking no damn tequila no more. Mentira, because as soon as shouty knocking my door, show up at mi casa, on the Casa Migos, trying to eat me hijos. Took a flight to Argentina, but I'm from the East Coast. You know Georgia, East Atlanta, where the peach tree grows. And if you ever thinking of traveling, then let me know. My cousin be in a trap and put a pack on the road. He'll be happy if I could bring him back a Shaq free throw. I'm a nappy little headed rapping nigga, packing his shows, talking in unknown codes, tapping in unknown flows. Play the trumpet or the trombone, I'm getting bands out in Buenos Aires. I'm with Trueno, I'm with the squad, her amigas, I'm muy buenas. And she want me in her three bars, I bring igual a chaos. hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el ABC. Yo. Ok, el flow de JID fue muy duro. No hay tantos bars tan duros, pero fue muy suave y creo que esta canción es más suave, más buena para conducir en el verano, cosas así. Sí, fue bien. Shaq free throw. I'm a nappy little headed rapping nigga, packing his shows, talking in unknown codes, tapping in unknown flows. Play the trumpet or the trombone, I'm getting bands out in Buenos Aires. I'm with Trueno, I'm with the squad, her amigas, I'm muy buenas. And she want me in her three bars, I bring igual a chaos. hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el ABC. Yo, this is what you want to see. Bienvenidos a mi crib, come on NTV. Yo igual a hip hop, mami, porque así nací. Les enseño como Jackson falla el ABC. Yo, this is what you want to see. Bienvenidos a mi crib, come on MTV. S-I-T, the tango, what you want, don't be. The tango, baby. S-I-C, the tango, what you want, don't be. The tango, baby. Muy bien, me gusta la canción, voy a poner en mi lista de música. Me acuerdo un poco de el sonido y los tones fue diferentes, pero ese estilo viejo, el old school. Me acuerdo cuando Alemán de México tenía su canción con Snoop Dogg, Tío Snoop. Y también tenía los carros y cosas así. Sí, me gusta. Yo nací en California en 1990, lo siento, 1990. No soy bueno con las palabras, así que cuando estas cosas eran muy populares, yo solo era niño, pero me acuerdo escuchando Tupac en el radio y Snoop Dogg y Dr. Dre y viendo estos carros lowriders. La cultura de los lowriders y los chicanos es muy popular en mi ciudad, así que me gusta, me acuerdo de mí cuando era niño. Pero sí, dime cosas en los comentarios por favor y ojalá ustedes tengan un buen día. Peace.